Tá man Ard Mhacha agus dún nGall tris de spánstan scoch a hart le blianta beag an os, I dlithe ceanna seola. An aireachtas an champíní sreatha Ard Mhacha chuirlinna bhfuil búta chun líana, nó an aireacht le dún nGall sellibh mád ar an gcurna búdar ar norig. Ní háladra sláán a mantrátrachta. I gréibh ola na man bhí Ard Caibhlant idir Ard Mhacha agus dún nGall le clún óis. Bhí seo an chéad cluiche ag Ard Mhacha ónar bhúdar Craobh na stratha I lár na brán, agus chuir Amy Mackin tús mális an scóráil dóibh. Bhí géir omíocht atra agus iad dul cúlín ar cúlín, an faras lú atra leis an iireach seo ó Amy Boyle Carr. Bhí Ard Mhacha cúlín contosig ag an rise nád a séile nád a cúig. Bhí seisir immerthór éagsúlar clár na scóir d'Ard Mhacha sa tarna le, agus an cumar a scéil go mbeadh an lá leotha, cúlín maihan seo ó Dervla Coleman. Ach, daim sé Cathy Heron cúl déanach do gún nGall, agus le cúlín ó chic séir ag Suzanne White, bhí an am breise ag tastáil Ard Mhacha nád a dóigh, dún nGall cúlagus né gólín. Daim sig Niamh Henderson scór na maithe d'Ard Mhacha sa chéad tréimhse dam breise. Ach, chuir an cúlín úntach seo ó Amy Boyle Carr dún nGall chun thosaigh a ríist, ach rid Ard Mhacha agus ba I Niamh rial an léicdómh leis an cúlín déanach chun an craobh a bhúcant dris Ard Caibhlant.